Chini takhu bini nouhkhong bari khe ye rangkho poicha kroi ong ye tanglamai ya khe ye sorkari borkhan thing yo nouh rao bung mai ya ongmo ni tati wo chini choungthaohla no bung khatusung ha, akhe tongjamo ni tati wo bini nouhkhong no nai ye chini maya nang rao, chini takhu Jisai Yaosong rao thanng ye bung no bini nouh no ha lukhrouh ye nangkhrouhlai ja ha. Hing khe chini Rotno Joy Reang hinai Assam ni bung pho no je bini yakchouhmo sni bung pho no rangkho poicha dei khe ye chuba ja ha. Are mi tini jora wo le bosuh jora skouh bung no chubanai, je buskang wo chuba ni chunai tongja khe nrao bung no khatusung nuhja khe nrao pho bo video no nai ye krunglai ye nrao pho joto chubalai man bo panda wo joto no palma saingphi ou. Are mi joto bo video no nai ye bkha muhtoi klái ye nrao joto chubalai ja di. Yang sai ni yamchi soi ni nouhkhong khe ye tola khebu ouha tuku tuh dei khe ye ong ye tongja ou. Are mi nrao bung no je yakchouhmo sni chubatma chounglai ja di. Nrao bo video no nai ye joto share khe man bo panda wo nrao no betha khe ma kabau phi ou. Mami sing khe joto pho bo video no nai ye tini yo paka bai building bai khe bini tangpai tong thing yo bini khe nouhkhong watoi ksi soi bai khe ye wa ni yamchi khe ye ma tongja ou. Tola khebu ou tuku tuh dei khe ye ong ye tongja ou. Are mi nrao joto chubalai man bo panda wo joto no palma saingphi ou. Thanngnai ya khe yo watoi phaimo, watoi bai nouh bai phaimo ni sing yo bo takhu Choungthaohla Reang ni nouh ni je obosta hamya ongmo no tini 60 Kanchanpur ni youth, Broi Phangpara ni youth rao phai ye, tini yo nangkhruh phai ye, bo ni khe ha lu ye mlihma khe khe ye rilai phai ha. Brang thing yo tini yo mlihma khe ong ha, naithaoma khe je monjora ong ha. Tini yo bodei khe youth rao, juaing rao, juaing bajama rao khe tangphai ha, mlihma khe khe ye rilai ha. Brang ni thing yo tongthai kathai zaga kroima zaga wo tini je mai monjora wo youth rao nangkhruh ye riphai ha, mlihma khe je gothe monjora mlihma khe ha. Bodei khe ong ha. Mlihma khe. Naithaoma khe ong ha. Mlihma khe. Mlihma khe ong ha. O nailai di takhu rao. Joto no media takhu rao no khakchangmo yaphaih phi ou. Mami khe nang oro souhphaimo panda wo. Khe tini yo khe chung oro lai thanngnai sasa ni skang wo bo takhu Choungthaohla Reang ni nouh, watoi nouhba khe phai ye bini nouh longkhouh ye nouh obosta chaya khe ong ye thanngmo, hing ya wo chung joto nuhlai pai khna, joto YouTube nai tongnai rao joto nuhnai hing asa khe ou. Are mi tini yo khe chung youth rao phai ye chung nangkhruh phai ja ha je maimo ni jora wo, brang no ha rao tang ye, nouh rao je maimo jora wo lu ye, no brang tongma tongdroih jora wo khe ye, khuinang ha, akhe chung chini 60 Kanchanpur brom ni, 60 Kanchanpur constituency ni chini brom nang Sir Philip Kumar bini kau bai khe bini tuidulma bai khe ye chung ro phai ye, mairung je yakchukmo sning chung youth rao, mairung, thao, risung, alu, bodeima, soyabin, bodei khe rao chung phai ye je maimo sning nangkhruh phai ha. Are mi chung bosuh no tini sanai joto no khakchang ha. Hing khe ata nung ma pot wo tong? Ang khe taoh wo Kanchanpur pot le kroi ja, Kanchanpur ni warrior hisabi yo phai ye brao no nangkhruh phai ja mi.